Mau jalan pagi sambil lihat-lihat pemandangan pagi di kampung Kebon Kecap. Masih gelap, guys. Gelap, guys. Ini mau hampir jam 5:30. Kita mau jalan pagi. Ayo teh. Tante Cuin panggil. Kokom belum keluar. Nah, ini warungnya Cek Kokom, guys. Dia mau buka warung. Buka warung. Masih gelap ya, padahal udah mau 5:30, guys. Cek Kokom lagi siap-siap, guys, tuh duduknya. Lagi siap-siap buka warung dulu. Lagi siap-siap buka warung dulu. Gelap, guys. Mau 5:30. Masih gelap, guys. Ntar teh embinya. Kotak 5 pagi-pagi udah rajin. Jalan pagi, guys. Mengki. Teteh. Serem ya? Pemanasan kemarin. Ada malah. Mengki. Banyak banget. Teh, papa lu mana teh? Doa masih gelap, entar nun bareng sama Oli lah nanti. Nah, Cek Kokom mah nggak bisa jalan pagi, guys. Dia pagi-pagi juga. Febri belum bangun, guys. Rumahnya gelap. Hehehe.